Kwa mwiri kudandaula kuti Valentine dress effect sikutheka, iso ndi effect ina imene mutha kugwiritsa ntchito. Ndiye tatiye tisate njira zonse kuti effect itheke. Tikasegula TikTok tipita pa search, tilemba kuti LED dress effect. Ndiye ma effect amabweratu osiyanasiyana. Ndiye chachikulu nchokuti inuyo muzionesesa kwambiri mukamasankha effect yanuyo, chifukwa kuti anthu ambiri amapezeka kuti mwasankha yosemphana ende ena wamangoyika ku kamera kukha kuja salolano kuti uchite kupanga add picture kuchokera ku gallery kwako. Ndiye ine ndasankha iyi, ndiye make sure kuti icon iso izifanana ndi imene ndigwiritsa ntchito apapayi. Ngati kusiyana ndiye kuti yanu yonse izipanga zosemphana. Ndiye tipanga apa kena kuti pita pa plus sign. Ngati plus sign sakubweresa gesani kaye kuchosa TikTok wanu yopena makha kuti sanalodi bwinobwino then kuyesaso nthawi ina. Ndiye tipanga plus sign kena kuti sankha picture imene tikufunayo. Basitu zikatero ndiye kuti zimakhala kuti zatheka. Ndiye ngati mufunanso kuti effect imene iyi izitheka, make sure kuti mugwiritsa ntchito TikTok wanomo. Ku TikTok Lite ma effect ngati awa satheka. Ndiye ena mumadandaula kuti yanga sikutheka chifukwa mugwiritsa ntchito TikTok Lite. Ndiye make sure kuti mukhale ndi uyuyu wanomo. Ndiye tiye tionanenso ku video yotsatira. Ngati sinapange follow tiye tipange follow.